Sung Lian Uk ka si. I ka ratnak hi nichuahlei Melbourne, Victoria Croydon ah ummi ka si. Lawm ti si cun zei kha dah na Ka sak ding hi atu hi topic ah Sian Lo Mong Ṭha timi si a satu hi Van Lal Mang nih sak i a ṭialtu hi a tang ah a um lo i a ṭialtu set cu ka thei lo. Kei nem cungah sunglawi khun in ton lio ah khan thinlung chung lawmhnak tuan cawk lo tiang zungzal ka rei kiang ah nang he merem sehlaw lungkil thi kan ta chan kha na theithiam rua lo lungdang her i val dang sim na liam ding ni cu ka ruat bal lo. Caan khat caan kha min ngai ṭheo tawn Zul tlai mai lio kha kan ngai tawn i thil hi dawtnak sim hmanhsehlaw philh khawh ṭhan caan um te hnga maw? Kei caah cun chan chung lungsau um hlah hmanhsehlaw ruat ti hlah mu lungtling tein liamser ai ko kun sian lo mang ṭha. Sa bak na na ki ṭha aa dawh bak si. Oh, si um, khoika zawn khi dah nangmah nih na ruahnak ah atu na van sak hlan ah khan ti skill te hna chapnak ding siseh i kha bantuk bochannak khi ka rak i zuam na ti tikah khan mu nangmah nih pumpak ah mah ka zawn hi cawn ka duh dawh ti nai ruahnak te khi um maw von ka chimh ta. Ah si pakhat te ca um. Oh, Ka zawn ah chorus ending kan tuahnak te kha lungtling tein liamser ko kun sian lo mang ṭha timi khi ending kan tuah tikah khin a tlangpi typical le aa khat pah lengmang tikah khan khi bantuk ending kan tuahmi he ti bantuk te hna ah khan phundang tein ending te hna i tuah kho ve usih. Cun le a chorus le a verse a dih lai hrawnghrang te ah khan a verse bia hi tlawmpal ah double khi a aw ai thuat deuhnak tete khi tlawmpal tein a dan deuh nak hnga ding ti khi a phundang deuh kha bantuk te kha um selaw timi te khi cu keimah nih cun a ruahchannak cu ka ngeihmi cu si. Oh, ṭha tuk. Mah kha mah hla lawng si lo kan thla dang kan sak tik zongah mah bantuk technique te ka hmang ko si lo ti na duhnak si ko lo maw? A si ko. A si ko ti. Oh. Zei hla ko? Oh, zei hla ko ah. A ruang cu atu na van sak tikah khan keimah nih cun atu tiang suainak ding kan thei lo. Si, a ṭha. Oh, na sakmi a ṭha ngai, ngaih zong a nuam. Cun voice control zong na thiam. Cun head voice na hmang thiam ngai. Le kan fak ngai mah zawn ah khan mu. Cun na guitar music instrument na tummi zong khan balance tein na tum khomi kha professional na lo tuk professional na si cang ko keimah in hmuah zong lo e. Le mah belte pakhat te kan minung cu ho paoh kan chambaunak ka um cio le ti a sangmi na van sak tikah khan head voice kha a tam tuk deuh tawn mu aw kha pawl tete a tlawmpal tete lawng khi si ko mah zawn tete kha hmailei ah zeitindah mah nak in ṭha deuh in 100% na present khawhnak ding ca kan i zuam lai timi te lawng kha keimah lei in na chambaunak ka hmuhmi cu si hmailei tu ah ṭha deuh in rian kan ṭuan ṭi lai le kan i zuam ṭi lai mu. Kan i lawm tuk. Kim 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 chim ah kei kan chim lengmang ko kha. Si. Ah ka theih ter. Sak kha ṭial thiam A si lai cu. Atu First i chim ka duhmi cu mah ka na rak luh tikah khan na thinlung chung naa timh dingmi cu normal atu in mah hlan in na sakmi na normal kha zakhat ah zakhat kan thlen khawh lo hmanh ah tikah kan thlen lai ka timi cu ṭhancho thlen si lai. Zakhat ah zakhat kan thlen lo hmanh ah khan zakhat ah 50 i thlen ding cu nangmah naa tim tuah lai. Original in a sak pengmi kha aan lem tuk cang te. Mah aan lemmi chungah khan thlap awk um chap awk um phiuh awk bak a ummi kha tuah lai. Mah tikah khan number one ah na rak i tim tuah lai ti ka duhmi cu tikah hi hmun na sak tik zong ah na timhtuah ding ka duhmi cu a bia fiang deuh na chuah lai. Cun thu ah na aw a sang ah dawh tuk in kin chim bantuk khan na ti khan na aw na santer tikah khan a ṭhia tuk si loin a kua deuh i san khawhnak ding khi a um. Mah khakha nangmah nih zong nih hla tampi na ngaih ahcun na fiang lai ka ti i mah kha zei he dah aa va sai ti cu a bia fian le fian lo aa sai. Zei ruang dah na bia fian lo ti cun na aw a san tikah khan na aw kha biapi deuh ah na chiah i a bia na chia ti lo tikah a sang cu na phak nan a va ṭhia tuk cang. Aw, mah ti khin aa va pehtlai dih. A sang lei na sak tikah na phanh hi a ṭha tuk la tiin a sang lei na sak tikah mah nak khan na aw hi ngan deuh in a sang na sak khawh na sak khawhmi kha si ko na tuah khawh lomi si lo i mah kha na naa zuam lai. Mah ti kha ka duhmi si. A dang cu ṭha tuk na timing na tempo te hna cu kan chim awk a hau lo. Aa zong ṭialmi na si ca khan maw e a ṭha tuk i a si khawh ahcun mi hla nak sa nangmah nih na ṭialmi te na sak hi hnu cu naa zuam khawh cu a ṭha. Cucu rak ca ṭhan mu. Nangmah ca zongah a ṭha cun mi hla kan sak tikah tampi cu mi a satu aw kan i cawn lengmang. Nangmah original style tein nangmah na hla A ziak zong ngai ziak deuh lai cu ti. Nangmah na style tein na original na sak ahcun ṭha. Cun hla thar zong cu ngaih kan duh ve cu. A hnu ah cun rak kan sak piak te mu nangmah na hla te kha mu. Ah, kei cu yes tuk 100% yes. Na rak tel le kan i lawm tuk. Congratulations kan i lawmpi tukum Australia Chin Idol season 2 zuam ding ah kan in cohlan. Eh, si ka lawm ka lawm tuk. Ka lawm.